Was pięknie roztomili. Dziś wam coś wyrządzę o burdaku, fukaczu a tryjerze. Co to są za maszyny, kiedy się ich używało, a jako fungowały. Żniwa już mamy pomału za sobą. Po dziedzinach na cieszyńskiej ziemi są teraz dożynki, a obili jest skludzone. Teraz wszystko użyje einfachowe, bo za człowieka robią maszyny, bo przyjedzie kombajn, a zrobi wszystko. Zesiecze, zorka wytrzepie z kłuska, a na koniec aj wyciepie ze zatku słomę. Tak łahko kiedyś nie było, bo niż się zorka nasuło do miecha, to było trzeba się kupa narobić. Niż przyszły kombajny, to obili się wioło w burdakach. Kiedyś hańdowni, ale nie tak dawno temu, bo jeszcze oto ze 300 roków temu, obili rosło pospołu z inkszymi roślinami, bo się go tela nie strzykało chemią, jako terazy. Szłonąć w pszenicy baj szponę, lebomaki, a okrom zorek obilo, były tam aj inksze, tuż z krystego trzeba było to obili wioć. Hańdowni jak jeszcze nie było maszyn, to obili się wioło tak, że jak fukał wiater, to się go ciepało, to obili do wyrchu. Ciężki zorka obilo leciały dołu, a z wiatrem furkały ty lachki, co one nim nie były żadnemu potrzebne. Ganz podobnie fungował burdak. Pierwsze burdaki miały z boku wielkucne koła, a nimi się zwyrtało, co by maszyna się gibała. Gdzie po tym się miasto tego koła dawało inksze, mniejsze kółko, co się na niego naciągło pas, a z drugiej strony był silnik na elektrykę. Burdak to była takowno wielkucno kiśnia z drzewa. Z jednej strony była kumora, kany był wentylator, a z drugiej strony była kumora, co w niej były przetaki, a sita. Wentylator się kręciło kurblum, a on fukał luft do kanału, ten wentylator. Nad kanałem była kiśnia, co się do niej słuło obili do wiocio. Pomiędzy kiśnią a kanałem była dziura, co przez nią leciały zorka do kanału, a szło ją otwierać lebo zawierać. Zorka leciały do kanału na przetaki, co były na wyrchu, a wiater z wentylatora ich wyfukował. Przetaki, co były na wyrchu, burdakowały większe zorka od obilo, a ty, co były dołu, burdakowały te mniejsze. Na przetaku, co on był na wyrchu, obili się pucowało z lachki wiecy, z kłusek a słomy, a mniejsze zorka leciały na przetak, co on był dołu. Tam obili się pucowało ze zdziucha. A infachowe burdaki miały iny 2 sita, ale były a i takowne, co ich miały więcej. W burdaku przetaki się furt wartko gibały do przodku a do zadku. Wywiotę obili spadowało dołu do miecha, lebo do drzewianej kiśni. Hańdowni jak jeszcze nie było elektryki, to przy burdaku się robiło tak, jakby się ciągło wodę ze studni. Furt trzeba było zwyrtać wielkucnym ocelowym kołem. Burdak stał dycki we stodole, ale za go było wynieść do pola. Eny się musieli nosić aspoň dwo chłopi, kierzy mieli fest siły. Jak się wioło obili, to dycki się przeogromnie kurzyło. Tuż jak eny było na polu ciepło, to się ten burdak raczej wysmyczyło. Wywiotę obili się nie godziło, co by go siać, bo w nim były zorka, co mogły pospołu rosnąć na gruncie, ba i pospołu z pszeniczką. Inksza maszyna do wiocio obilo to był tryjer. Tryjer to był takowny młynek, co on nie miał w postrzodku żadnych przetaków ani sit. Inny jeden wielkucny wentylator. Wiatr z tego wentylatora fukał na pogorb, a ten pogorb pucował. Burdaki teraz idzie uwidzieć iny w skansynach, a w muzeach. Do niedawna ich ludzie jeszcze sztrajchowali, stawiali ich na zogrodach, a dawali na nich kwiatki. We starucnych stodołach są jeszcze burdaki, ale na ozajst bydą zarzowiane, bo stoją tam baj 400 roków, żaden nimi dawno obilo nie wioł,
a każdą maszynę trzeba było przeca mazać szmyrem, co by fungowała, jak się patrzy. Dycki, czym dłuższy się burdakowało, tym więcej było radości we familii, bo to znaczyło, że je kupa, obilo, a mołki na chleb, a nie będzie tej mołki chybiać. Rostomili, dziękuję za to, żeście mnie posłuchali. Jak mocie radzi to moi drzistani, to moi wyrządzani, dajcie mi pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Mocie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to je film, na który was pozywam. On się wam można spodoba. A drugi obrazek to je pytka, co byście subskrybowali mój kanał. Tuż miejcie się pięknie. Do następnego razu.